Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Madaba. A Vice President abwera kuzayendera anthu kucheza ndi anthu pa khomo. A Vice President abwera kuno ku Lowashire ku Chikwawa kumene abwera kuzacheza ndi anthu m'midzi. Ndi pamene apapa
Leo mnajua leo. Wapi wa? Mbani. Ndio mweo. Vice President. Leo nana mkulanga na Vice President. Makomero wapi? Makomero. Asiko wapi? Oye, no problem. Dio nyari lagi. Aku di surga. Zero. Mas sampai ke Wambiri naik, saya dan gunung kamu. Zero. Ada apa? Oh, kok belum gitu ya? Adisel. agogowa akuti amagona apa amagona apa sagona ngati akuti amaopa kuti nyumba iwagwera. Amagona pakhondepo akuti amaopa nkati kugona nkati chifukwa choti akuopa kuti nyumba itha kuwagwera nthawi ineyi yonse ndi mmene zilili. A vice president amakambirana ndi a DC kuti mutifufuzire zina ndi zina kufuna kuti awamangire nyumba imeneyo. Komanso mukati muonesese pamwamba pa nyumba pawo pali flag iyo ya chipani. Koma vice president sakusankha za chipani.
Mambo alivyo eh. Onsewa aonde amuna awo akuti amagona pakhonde. Yeah, nakasiya DC ako. Mukumva bwanja amayi pamene a vice president aponda pa khomo pano alowa nyumba mwana. Ndamva kukoma. Akona ndumpha wangamene ndilili. Ndamva kukoma kwambiri. Eti Ndikunyadira ine. zikoma kwambiri. Ndithu. Zikoma. Sikomo. Mutsale inu tsiku labwino. Sikomo kwambiri. Zikoma. Uyende bwino. Zikoma. Sikomo. Orang kan goyong juga ada apa? Orang kan goyong sesuatu ada apa? Kemudian yang kita simpan dok. Ini siapa sih? Simpan dok. Tikambirane zimene zibwerere kusukulu. Ini yang begini. Ama kamera sakali. Daud nama kamera sakali. Ajungondo. Simon.
Chinanga nanga pake wananga karabagani sunguliro kulika. Iwe baba. Atenja baba abanga. Jani. Oh madziwa. Opa. Maimbi. Ndianzanga amenaja. Ndianzana. Tieni. Mwana yagomba maji. Mwembe mene iya mwana bandu. Yinso yazethile. Ngano ndimene. Nenge. Hapo wanenge. Halabaga. Uranga jitenga munidulabe. Ile mukwa batawa. Iwan. Amayi wasangala kwambiri kuti aonana ndi a vice president amene amasangalatsa pa zina zimene amapanga. Nyimbo mwachisanzo imene akuimba amayiwa kuti nenge. 2 weeks ago kumulanje anaimba nyimbo imeneyi, koma kuno ndi kuchikwawa akuchita kuyitsatira, akuchita kumva kukoma kuti a vice president ndi anzawo. Let's meet the lady here. I'm going to mind. Vamos a hacer. Algo grande.
Amalagalaga kwaona lero akumana nawo maso ndi maso ndemukuona kuvina konseko ndi chimwemwe chokha chisangalalo chawo chimenechi.
Wajifunza jamii ya Yehova kwenda tena mpendele wa Mungu. Kuguza na nzanga hii. Mai, kaya kunoko ndi kumudzi wanji? Ndi mudzi wa Chatenga. Mudzi wanda? Achatenga. Chatenga? Tiye? Mulilima? Kuchikwawa? Takunyadirani. Lero tumwadalato a vice president uza kuchezerani mudzi mwanu muno. Iyayi, apita kwinako. Akupezani. Akuyenda kwinako, apita kwinako.
ife silisinje sajilanda sajibaba kusa sajimwemwe lero bona basi basi tamuliendera muno sajisoni sajimwemwe pamene majimwemwe Bamanje ngati. bamandira mweli ife silisinje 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 bamandira mweli. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.